Nawr mae agoriad wedi dod. Mae'r dyn yn edrych arnau, yn syllu arnau, yn asesu fy potensial. Wy'n credu dylech chi ystyried achos does dim angen profiad blaenorol na dim cymwysterau. Gallai trefnu cyfwelyd i chi prynhawn yma. Mae'r dyn yn edrych arnau eto. Os nad ydych yn mewn geisio mae'r onus melody, mae'n gwbl glir, nad ydych yn chwilio am waith o gwbl. Bydd rhaid i ni denu chi yn wrthi wrth y restr. Ond Mr Weinstein... Nid fi sy'n neud y reolau, Miss Melody. Hey, Mr Producer, rowch fe nid o'ch amser. Dyna o'ch ewch chi, Drach arna i, a diwfach o gwlir yn y gwleli. Y casting couch. Sofa mewn swyddfa prif weithredwr, cwmni adloniant. Sofa, lle mae actoresau, uchelgeisio. Yn honedig. Yn cyfnewid gweithredoedd rhywio, am rolau dymunol. Miss Lombard, Miss Lee, Miss Crawford, Miss Goldwyn.